An Citeal Iontach, Ceol Iontach. Déach an gadaí mór isteach an inniug. Bhí sean ón is sisí hisin. Bhí an citeal an tine aige. Bhí ceol iontach ag teacht as an gital. Níor chola tú riamh ceol chomh leis. Goidte mé an citeal sin a nacht, sa an gadaí mór leis féin. An ia sin, chuid an gadaí mór an citeal. Maidin, líonn sé an citeal agus chuir sé an tine é. Ach, níor tháinig ceol bín as an gital, tháinig scread an ordas. Gadaí, gadaí, gadaí. Chula gárda an scread agus rush sé go dtí an teach. Gadaí, gadaí san citeal. Chuid sé mise ó cheann óin agus chuid sé airigad as an manc. Níor chuid mé rud be riamh sa an gadaí mór. Ní pín sa teach am. Féach isteach sa chofra a tharda sa an citeal. Tá sé lán d'airigad. Doscail an gárda an chofra agus déach sé isteach. Bhí bosca mór sa chofra agus lán d'airigad. Níor a focail as an gadaí mór. Bé tusa rais le a chara sean ón a nacht sa an gárda leis an gital, agus tarlam san isis sesin leis an gadaí mór. Sean ón, citeal, goidtí a nacht. Líon, an ard, gárda. As an manc, pín. Tusa, sesin.